við erum stödd hér í bókasafni Fjallabyggðar eða réttara sagt í öðrum hluta þess. Því að þetta bókasafn það jú á tveimur stöðum, ekki satt? Jú, það bæði á Siglufjörði og Ólafsfjörði og Ólafsfjörða bókasafnið var einmitt að flytja í nýtt húsnæði og ég ætla bara að monta mig smá og segja að við stóðum okkur bara mjög vel í flutningunum, þetta mjög sætt bókasafn, lítið og sætt bókasafn. Og hvert þar Ólafsfjörðingar endilega til að koma og kíkja. En við erum sérst hérna að stödd í hlutanum á Siglufirði og þið eru stassett í Ráðhúsinu. Hafið þið verið hér lengi? Það á 50 ára afmæli núna í þessu húsnæði, 14. nóvember. Og það eru upprunaleg húsgögnina, bókahillurnar, stólarnir, borðin og þetta mjög bara, já, fallegt gamalt bóksa. Ég verði að vera sammálaði með það mjög hérna, sérstakur og góður andi hérna. Þetta alveg yndislegt sko. Og fólki fara að nota sér alltaf meira og meira. Það ekki, þú veist, kemur það því líður vel, kemur les blöðin, fæst kaffibolla, bara gluggar í bækurnar og bara mjög fallegt bóksan. En eins og sagðir á það, þá var bókasafnið á Ólafsfirði að flytja í nýtt húsnæði, það sem sagt fór frá aðalgötu 15 í gamla stjórnsýsluhúsið. Og þá komið í rauninni í minna húsnæði heldur en að var áður. Hvernig kemur það út? Það náttúrulega kemur ekki nógu vel út af því leitin að hérna, bóksafni Ólafsfirði á 15.000 eintök af skráðum bókum og örugglega 45.000 óskráðum. Og hérna, safni nýja það ber bara 3.000 eintök. Þannig að gefur auga leið að það svolítið mikið í hversum. Það ekki nefnt fimmta bókasafninu sem í hillum. Og það ekki alveg nógu gott kannski. En safni átti að fara í stærra húsnæði var það ekki? Það átti að endur innrétta húsið, stjórnsýsluhúsið gamla á Ólafsvegi 4 sem bókasafn. En því var frestað og við býðum bara eftir hvað verður. Og meðan þá bara gerði gott úr hlutunum í þessu litla húsnæði sem þið eru með? Já, ég hérna ákvaða strax að þetta eru rauninu bara eitt, þrjú herbyggi sem við höfum. Og ég tók strax hérna, þá ákvörðin að nota stærsta herbyggi fyrir barnadeildina, lagði mest áherslu á hana og hún bara virkilega flott og mjög mikil munur fyrir börnin frá því í gamla húsnæðinu. Og svo annað herbyggi það sem ég með tímarit og flokkabækurnar og svo annað herbyggi, þriðja herbyggi fyrir skáldsögurnar. En hvernig annars með íbúa Fjallabyggðar? Eru þetta miklir lestra hestar? Þeir mættu alveg vera meiri lestra hestar en það hefur samt orðið mjög mikil aukning sko á frá árunum 2013 og það sem af þess ári þá hefur orðið 34% aukning á útlánum í Ólafsfirði og 29% hér sem bara mjög gott sko og það ekki mjög algengt að bókast með þessum tíma að það dragast alltaf saman útlán frá ári til árs en það hefur aukist alveg heldur betur okkur sem mjög ánægð með það Bókast sem skipta líka miklu máli það ekki í svona litlum byggðarlögum Þau skipta náttúrulega bara öllu máli Og nú hérna menntaskólinn Tröllaskaga, það ekkert mörg ár síðan hann tók til starfa á Ólafsfirði. Og minna krakkarnir þar þurfa bara að læra að nota sér bókasafni til að koma að finna heimildi fyrir efni. Og ég ætla að mynda að taka í vetur grunnskólakrakkana, bæja og sykla fyrir Ólafsfirði, kenna þeim upplýsingalæsi. Og reyna að fá þau bara til að koma á bókasafni og nota bókasafni sem stað til að vinna. Og þetta hefur maður mikið að segja. Bókasafnin er að verða meiri svona samkomustaður. Og þau þurfa að hafa tækifæri og fjármagn til að bjóða upp á viðburði sem að eru náttúrulega bara ekki í stöðun eins og hún í dag. Og það þarf bara, já þau eru bara að verða samkomi staðir en að með rafbækurnar að það við býðum bara eftir samkomulagi höfunda og útgefenda og það margar brýr sem þarf að brúa þannig að það vera hægt að fara lán út rafbækur. Það hérna vísa nokkur bóksend sem fann að lán út lesbretti og þá eru það bara bækur frá emmi.is og bækur sem komin á höfundarétti. Erlenda bækur en þessi nýju titla þú ferð ekki að kaupir þá og lánar það út sko. Það bara ekki svo les ekki ennþá.